o le tala i se auso toʻalua. I aso lava la, sa iai se auso se toʻalua. Sa soifua maola mai nei tama i totonu o se āinga kerisiano. Sa lelei le whaafuaina le taimi o lo la ua la iti. Sa lelei lava lo la ola tuputupu ai. Ona sa whautuaina o la mātua, ma taitaina, ma ora o iala o le atua. O le nei auso sa mawhana lava le la maftanga, mai lava a o la iti. Wa alu le o langa tama whai le a unga, wa whaamanu ia ina uma lava i la ua, ina skola sipi se lua. O le isi tama, wa skola sipi le Universite Piwaiui Hawaii, ma o le isi tama, wa maua le skola sipi le Victoria University in Melbourne, mo le taiwha tausanga o nei skola sipi. O ina na a matawalavala i loa i la ua. Sa le i whaingofie le la ua whaamawainga. O no se taimi mua lea, o le a valavala i le ni ausu. A valavala i la ua, sa maua lava le la ua whesota inga. Pe ama le lua tausanga, o lo o maua pia le la ua whesota inga. Ma ua whaafua se i lea o na motusia. O na ua amata o na pupu le loto le isi tama. I whaafiafianga o le nei o lana. Wai ua ina ua o le loloto le angasana. Ua o iai le nei tama. Ma ua ngalo ia te ia, whautuanga o na mātua. Ai o le apuapua ia lona usu. I le whaiwina o le tausanga muli o skola sipi o le nei tama. Ma ua soa unia e toi taliu mai lo la aina. O na talu mai le whātausanga o le la skola sipi. O ina ana toi maua e se la whesota inga ma whailoa mai ai. Le aso le ato e taliu mai ai whanua, mai awa onga sa whianga iai. Your attention, please. Please do not smoke in the terminal building. Smoking is only permitted in the specified smoking areas. Thank you. So, patonnuan kaava mai ai sul. Pa aku lalo fa malama sul. O kulo ku fa fola uluri. Sa oso an ma ngai ali kelle kaava. Kelle au makua. Kelle au makua. So. Sili! Sili! Oh, si ja, oi sun. Sul. Qua e umia sul. Så vi går fat mig eller. Hello fat. Flaps. Ai vai eu. Så du ikke godt for. Show så like kigge. Så nej. This is record. Magis. Maunga fa gas. Så for går det nu kommer mig eller så. Top of the class. Oh, all right. Så det er jo for lunga det mai mau. O mai la ka la ko la ka cha paki ko e ka ko nga imo so wo nga mai me ka ke ngangi tun kis holi se vai o familia ku so lele me le makio ngangi a vai o ke la ka ya welo ke la kasia le so o la ku lo ka no le ya os fa le fa felo ka cha paki ai we sa uma nga ko nga fika fa pe nga ngeia kasia le po ko la ku lo ka ya Fia me ke shaua. Kalung kala iki fa kua mai ma wa i me ka wa ka ma ku man kua le ku mar sa paki. Ai we fo i mai ole la. Alu lo ke wo fa si o lu mo ka ka ya. Allo. Sol. Alu la mo so wo nga. We alu man kua le kua. Fo i mai fa se se. So fa ko o so mai lo. Fa se se o so mai lo. Awa keika, kilo le leia wa ule sao. Tu ka mai. A fai no me fai welo. Alu na mo so wonga, ka di kong, le kulo wonga pe o mai ki ngam pupu nga. Ai ka pala langi maka mai ni. O nga uso ba so vale. Allo ke fosi ai. Fai la no loko. Se wo fika le o. Se a fika le linga ko. Ro
Fia poko. me rio laki ora ka finga lo tu iso. Shit. Ko finga lo vai so. O sa. Ke lo e li. Ke lo fia poko le li ila. Lo fia e vai pogi. Ka eva. Okay. Cheki. Ke vai o le lo kamare. Le lo kamare vili aku. O mai malo vai nga. Ko ke ra. Ki yo. Ko ke ra ko. Ko ke le au kam. Ko ke le vai nga. Vidi rona ia yo mero ko eva. Ya vili. Cheki. 911. Hello, Jay. Sole sapus. Come. Sole, I'm back now, Sole. I see here. I'll send you my location now. Me here. It's gonna have a party. Bring everyone. Check I see here. Let us. Fuck. No, okay, mayo kambas. Ere fangure e. Mas ka. So, my ilas ka. Cheers. Hey! Amaya, oya. Ricky. Oh, Rick. Wowie. You just want a drink? Jolly usu. Fang. Yeah. Cheers. Hey. It's been a long time, bro. Yeah. 4 years. Música. Wow. So this me. Say Fano. Okay, Yes. Fano. Hey, bro. Welcome back. Hey, bro. How are you? Good. I'm good. I missed you, man. It's Yeah. been 4 years. Miss me too. Hi, everyone. Oh, where's coming? Oh, hello. Leo ma onga fa kasi record. Oh, nice to meet you, Ricky. Did you tell him to come? Sorry, what's wrong? Nothing's wrong. Everything's all right. Everything's all right. Alright. And now you're back. It's been 4 years. What's wrong? Nothing's wrong. Yeah. Vai ai Rick. Ala ko lau nga eva ma fal. Ala ma ko eva I well. No one hiding hey. No one told him to come. So no one told him to hold us. Hold us. Oh, okay. But now he's coming like, I don't know. What's wrong? See, listen, can you hear him? He's talking about me. I don't like people that talk about me. Record this us. Boy, go fire fish. Sorry. Pero okay na nila. Sorry, ang amia li poki fa kasya solali. Help me. Help. It wasn't me, man. Back away from your body. Back. Underground now. It wasn't me. Underground. What started as enjoyment quickly turned into a distressing murder scene. 6 months ago today, a 26-year-old Craigieburn man had been butchered to death by a 25-year-old Setfano Lenei during a graduation party. The suspect was immediately taken into custody for murder, while onlookers witnessed the tragedy that occurred before them. Setefano Lenei was described to have been a successful uni student graduate, together with his younger brother, Marcus Lenei, who had both graduated with distinguished academic achievements. However, Fano is now being charged with first-degree murder, which could face either a life sentence or the death penalty. Cindy Lauper has more updates on this news.
From successful academic to a suspect facing a murder charge for the murder of 28-year-old Farity. What started with going out with a few friends quickly turned into a violent dispute, which cost one person's life. Look, I think that what he's done has brought a lot of shame on the Australian Samoan communities. Taking another person's life isn't something that he should have done in the first place. Right now, what we do know is that the suspect whanau has been taken into custody and will be charged accordingly before District Judge David. 26-year-old Setefano Ano from Craigieburn is today facing his final court hearing scheduled with Judge David. It is here where he will ultimately face his fate. Life imprisonment or the death penalty. 9 News' Cindy Lauper. All rise. Alala mai lala. Mai o te fia o te whaelo atu wa matarina nei taurumanga al whamasinonga o te tāpāle lo ia o lo tūlai mo lo fisa o leo se a mai alau fulasanga. Lawa fionga le whamasino sili, o le whamasinonga i le wā o le matanga luenga leo ma le sunga ia Setefano Anae. Ua molia mai Setefano Anae i molianga nei. Molianga mua, talepe fale, molianga lona lua o le ngaoi, molianga lona tolu, wha o 5 i nofoanga whaitele, molianga lona wha o 5 matanga, ma le molianga lona 5, whasioti tangata wha moemoeina. Loa fionga le whamasino, o molinga nei ua umau na mae a na whai ai suenga ma ua whamauni aina. Ua tuuina atu i o luma if ina ia whaia se whaiunga whetawi i le nei mata upu whaftai. Whaftai lau whionga te mai tai loia. O te tāpā lau sunga, lau whionga lili loia o lo tūlai mo leo te. Se a mai sau fulasanga. Mori renga ngā whaftai, lau sunga le di whamasino sili. I tusai fo mo le avanoa, fia i tūlai. Ia tūlai e whai masui o le sunga e Setefano. I tusai e mta upo tua i ai o fisa o leo, mara mtanga luenga o leo. Ai, ke rola vei e ne avanoa lau whionga le di whamasino. O te avato e lau moni mau te, morianga lava o lo tua i ele sunga e Setefano. Tau tino atu lau sunga le di whamasino, le ai se morianga, o whamaunia o nei morianga. Mau te matu atu te, i morianga leo lo tua i ele sunga e Setefano. Le ava tele man whaaloalu. Whaftai mo le fulasanga mai e amal manino. O lau visili lau whionga le lilo ia. Lua fes fulfa.
Sa e sila fia mo lianga nei o le tamale. Whaftai lau whionga le di whamsino. Mo lau sila fia. Al paua leo le keis na o mai whapitoa ia. Leanga wo whaisi o ngaonga. O lea a fia ele soifua. A o nisi keisi tu atu. O te whaamaolalo atu lau sunga le di whamsino. E le isa o maramala mo iai lewa tere me whaaloaru. Whaftai, o le ala leo le utau ngapa ia ti oi. Ona o lo manino I lalo whaamaumaunga po o records ale official whamsinonga. E le whapeo wat whatasi o na sauta ma le tono fo le mamolia mai oi. O le ala leo. Se ilo tutu lai mai lava alua fionga I lilo ia. Ala mai lalo alua fionga I le lilo ia. O le aso ina ua maea o na ilo totoa. Na o fionga le li whamsino. Se whaamule molea. Ai le I whai ala u whai unga le so. Tau tala I le awa man whaaloalo. O le mata upu le tatu tala noina I le so. O le tatu tala noi le ola ma le oti. O le toto I le toto, o le mata I le mata. Te manu le ola tala vau o le nei, alu o toto po le nei fo tala vau. Whātau sanga sa alu e sa ili manuia. Leo whau I mai sei taui, le ngalu e ngā alofa o na mātua. Taui li whaonga whapāsese o mea uma. A leo te talo toi lau whionga le li whamsino. Ai le I whaia lau whaiunga. Whaia lau whaiunga malami o tonu. Aftai. Au te manatu fo I lau whionga le li loia. Au a tātou te o nau tā. Ai ngalo ia te tātou. O le tūla whono. E whaamua e tātou. Nei o tātou whaamua tātou langona. Ai ngalo ia te tātou le tūla whono. O lea ua mai ea o na whai o la uwhai. Unga, aloa ia. O a o al whaamisino sili. Sa tiu, amperoma, perese. O te mna o mia ina ia lua tutulai mai. Ma leo lo molia. Mai o lea so, aso se fulu wha o mati luas wafe. Ma le luas fulu ma le ono. Ua o whaasala ina ai se te whano. Ua whaasala I le oti. O whionga le li whamsino. Se whaamole mole lava. Na o sina minutea. Se ialu le sunga e se te whanu. Se whamawai le I ona ainga. I ona mātua. Pe atusa I marofi na ngalu. Ua tali aina lo fisa whamsinonga al tarsanga. I try my best. Eu fui. Kenny. Mas é Jesus. Mom, whamangalo mai o se. Ngai lo whalo mai o whakua. Oi, my dad, my nei o uso. A leo o whapea I la ola. Malia mai. Ke alofa ia o kou. Malia mai a. Son. Se te whano se o tama pele. E te ora mea e lea no whai atu e ia te oi. E te whalonga me e stai.
roa tu e te ale sa ili manuia. Ai fo I mai mani pue sili ona o ona mo I mao ba. Ona fe e ngalo ai le tua. Me sa o hinai o ia o lai titi. On fe e na e whangalo ina hele sa pati pa ia le tua. Se te whanoi. Well, nei se mea tue me whai e o mātua. Where's my brother? Where's my brother? No, wait, man. Where's my brother, man? Done. Please. Hold it. Wait, that's my brother. Please. Steady him down. No, Salah, please. Please, man, please. Wait, man. Whoa. Get off me, man. Please. Please, move, man, move! Here, your time's up. Well, let me go, man! Let me go! Well, let me go! So. Mama, kalumay ako, suso. Ako'y lupa, loko yakiyoy. Mama, kalumay ako, muli suso. Tumayo iyan sa mga loha, masala, tsaka Muli! Oy! Muli, bakal! Oh,
san. Awa matoto ya maya. Celeste pe awa ngamo tato. Le atole uso matua. Fatu saya te oi maule tanga tanga sala. Tele o taimi. Olo fano olo tato olo. I tuuina naunga o lenei olo. Ai olo sila sila fufongo yo. Ai le te pataula ilo wai. Le faula tanga. Le saunia le faula. Mo e mau. Ina ia tasa olo. Ona aana tutu I faula. Le pale tutu ilo nao. Ma le tawa ilo le tu. Ina ia tasa olo tu. For you young people here today, choose your friend wisely. There's no time. Tomorrow, never promised. But now, repent and sacrifice our lives for Jesus. Ask why Jesus died on the cross. Because you and me and our sins. SCVD. Talo fanya lona tu, na tu uai lona mamalo ilang. Ay maliw na bersator. Ina ia ola, maola, matasa olot. Sa fanga ita uai ilang imalo le fafa. Upol perfecto Isaya, lima sutolo fai pali. Awa manu awa. Ona wasato solo. Mama moya, ono tato ami olema, ono awa ina file mua tato say ono lumale, ono fala balaba foi, o malo lo tato, SCVD, ya tato mana tu, le falo tanga masawia, Yesu, moema, amen.